Сәлам, сәлам, Өфө йәшләре, хәлдәрегеҙ нисек? Бөтәгеҙ ҙә матурҙар, матур кейенгәндәр, ох, мына ҡыҙҙың итәге. Әйтте инде өләсәйем, иртә өйләнгән тип. Ну ярай. Дуҫтар, мына ҡара, бөтә кешеләр ауылда йәшәүе ҡыйын тиҙәр, бит. Ҡыйын, ҡыйын, мына ҡыйын. Йәй буйы кеше нимә эшләй ауылда? Йығылып ятып бесән эшләй, шулай бит? Һәм шул бесәнде, бесән эшләгән процесста теге йөриләр дә Инстаграмга мать фото төшереп һалалар бит. Һәнәкнең башына фотоаппараттарын бәйлиләр дә, янә уларда селфи таяк бар. Шулай төшәләр. Шулай инде. Һәм шул булган процессты Инстаграмга ташлайың да, һиңә Мәскәүдәге теге дусларың язалар. О, как круто у вас деревня, я тоже хочу деревню, как ты загорел. Дип. Шулай мин ул кешеләргә нимә дип әйтәйем? Айда, приезжай, һәнәк найдем, мунсала йокларга урын бар, башкортның күңеле киң дип әйтәйем. Белмим. Мына қалала яшәү кыен, кыен диләр дә кешеләр менә авылдан калага касалар. Шулай бит? Шулай да инде. Ә қалада нимә бар мына? Аксамы, эшме? Мына мәсәлән, ну без аны черт с ним. Мына қалада мәсәлән дип, мына биотуалеттар Мәскәүдә. Мәскәүдә биотуалетка инеп сыккан өчен дип, 40 сум акча алалар. Авылда ничек? Авылда агач төбенә бардың да. Шуңа әгәр дә көн эссе булды, агач сиңа, "О, Фаил, рәхмәт, рәхмәт." Ә менә қалала еще мына душ, душты күз алдына китерә, душ. Анда инде ни һәм анда нинди генә теге кремдар, лосьондар, һабындар юк, шулай бит инде. Ә менә әгәр дә кызың менән яшәһәң, сәпсе монда, инде ни һәм әйтерең дә Орифлеймның буган каталогын утыртып куйган кеше итеп. И, басып торып юынырга урын да юк, шулай сәдәкә бармакта торып кына юына. Ә менә хәзер дуслар, әйдәгез менә авылда, менә авылдың кара мунчаһын күз алдына китерәйек. Монда инде нимә күрергә була? Монда инәң шул инде. Ләүкәнең төбендә генә катып һагып беткән кер һабыны ята егет. Карап арам дигән уны ябышып калган. Карамыяң монда кемнең генә нинди генә сәсләре юк. Менә шул сәсләрне экспертизага бирдең кемлек икәнен дә белеп булмый. Хәзер дуслар әйтегез, кемегез менә шундай авыл мунчасында мунча икәннәре бар, кулларыңны күтәрегез. Алкышлар, алкышлар шул кешеләргә хәзер инде беләм монда кемнең сәсләре. Менә Мәскәүдә урыслардан башка башка халыклар күп. Һәм миңа монда рәхәт, чөнки битемдә урыс урыска охшаган зәңгәр күз, һары баш. Һәм мине монда гомердә лә туктатмайлар. Ә ну мына Башкортостанга кайтты ни һәм туктатып кашатыр, кашаталар, әйе. Мин әйтәм, мин башкорт, башкорт дим. Һары башкортлар булмай да инде диләр. Шуннан мин аларга, минем авылым Сокур өстендә урман арасында урнашкан, мин кояш күргәнем юк дим. Һәм менә Өфө, Өфө Акъяр трассасында бер мәл кайтып барган өемә, бер кафега инеп ашап чыгайм дип кердем дә, русча гына әйтеп, Здравствуйте, а можно две пирожки с капустой и стакан чая? Дигән хатусы теге недовольно бите менән килә. Дип кычкыра. Шулай дип кычкыргайны, минем култык асларым тирләп китте. Шулай дип бер-ике тапкыр кычкыргайны, Теге яктан күрше бүлмәнең Нимә анда яңа туган балык шикелле бакырып тораһың? Әй, менә анда бер урыс нимә кәбестә бәлеше һара юкмы ди. Икәү икәү генә калды, уныһын да кискелеккә рәшиткә алып кайтайым дигәйнем ди. Шуннан мин, Хатусы, карамны, извините, молодой человек, нету дигән. А то Икене картофтан бирегез, а то Рәшит аз кала бит. Ә менә, дуслар, бөтәгез дә беләгез инде, хөкүмәт әсәйлек капиталы уйлап таптылар. Шулай инде. Халык артһын дип, кәмемәһен дип. Һеҙгә ничектер, менә мин әлеге вакытта халыктың үсүен күрмәйем, артуын. Менә әйдәгез хәзер күз алдыгызга китерегез, менә уйлап карыйк әле чик кына бер минутка. Әгәр дә атайлык капиталы уйлап тапсак, ни булыр икән? Менә уйлап карагыз. Ир егеттәр бит, Себер сыҡмай ауылда ғына эш эшләп ятырлар инде, аҡса эшләп. Шулай бит? Шулай бит, дуҫтар. Алҡыштар, алҡыштар. Һәм шуны әйтә килә, дуҫтар, бергә булайыҡ, айырым йәшәйек, артайыҡ, кәмемәйек. Ҙур рәхмәт. Һары Фаил.